Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бырама нэһилиэгэр Үргэл оҕо үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ быйыл үһүс сыла буолла. Бу кэм иһигэр ансаамбыл үгүс регионнааҕы, улуустааҕы куонкурустарга үрдүк ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Эдэр салайааччы Мария Романова оҕолору үҥкүүгэ угуйан дьаныардаахтык дьарыктыыр. Үргэл оҕо ансаамбылыгар оскуола оҕолоро үөрэх кэнниттэн нэдиэлэҕэ түөртэ кэлэн дьарыктаналлар. Сүрүннээн сахалыы народнай үҥкүүлэри сөргүтэн үөрэтэллэр. 2015 сыллаахха Санкт-Петербург уонна Казань куораттарга ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы конкурстарга лауреат бастакы степеннээх ааты ылан дойдуларыгар үөрүү аргыстаах кэлбиттэрэ. Маны сэргэ аҕам саастаах дьоҥҥо Арчы уонна эдэр ыччат Эрчим ансаамбыллара эмиэ бааллар. Сылын аайы үгүскэ кубулуйан ыытыллар культура уонна спорт эстафетатыгар көхтөөхтүк кытталлар. Нэдиэлэ ахсын нэһилиэк иһинэн кэнсиэр тэрийэн дьон сэргэхсийэр буолар. Саас уонна күһүн оҕолор гастроллааннар киирбит үптэринэн үҥкүүлэрин таҥаһын тиктэрэн эргитэнэллэр. Эдэр салайааччы Мария Романова оҕо эрдэҕиттэн үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр буолан бэйэтин талаанын оҕолорго уһуйан үөрэтэр. Мин санаабар бу үҥкүүнэн дьарыктанар киһи биир инникитэ кэскиллээх оҕолорго даҕаны кырдьаҕас дьоҥҥо доруобуйаҕа туһалаах дии саныыбын уонна оттон бары интэриэһиргээн сылларын курдук ону курдук үлэлии сатыыбын. Үҥкүүгэ оҕолор дьарыктаналларын олус диэн сөбүлүүллэр эбит. Бары биир киһи курдук үөрэхтэрин кэннэ үөрэ-көтө кэлэн дьарыктаналлар. Республикаҕа ыытыллар «Бриллиантовые нотки», «Хотугу сулус» курдук конкурстарга сылын ахсын көхтөөхтүк кытталлар. Соҕуруу куораттарга сылдьан оҕолор сүргэлэрэ көтөҕүллэн бу курдук кэпсээтилэр. Үҥкүүнэн дьарыктанар наһаа үчүгэй эбит. Ise Санкт-Петербургка үчүгэй кыраһыабай куораттарга сылдьыбыппытына атын дойдуга сылаас игин кыһыннара барыгытын үҥкүүгэ дьарыктанарга ыҥырабыт. Үргэл оҕо ансаамбыла инникитин үрдүк чыпчааллары дабайан, нэһилиэктэрин ааттарын өссө да ааттата туруохтара. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.